Yes, goedenavond, geliefde. Mi e bari wan blesi odi ini a nen fu Koning Yesus. A nen san hei moro ala tra nen. Yes. Tide neti, lobiwan, wi de dya agen. Mi e bari un alamala wan blesi odi. Blesi mamanten. Yes. Prijs Masra. Mi e bari un alamala wan blesi odi. Yu abi den ten dati, lobiwan, pe den situatie e de so moeilijk. Yu abi den ten pe a sani, a geestelijke a sani wani go moeilijk. Mi e bari wan blesi odi ete wan leisi. Lobiwan, no fergiti taki wi Gado de na loktu dape èn a e luku wi. Èn a de nanga wi. So, mi e bari wan blesi odi tide mamanten, Cecile, Sen Graciela, Carmen Ju. San e psa dya? Wenki wan sma tide mamanten taki wi e begi. Wenki wan sma taki wi e begi. Wenki wan sma taki wi e begi tide mamanten. Haleluya, God is goed. Carmen Ju Asinga, Euphrasia Toli. San e psa dape? Mi e si a sani fasi. Ma prijs Masra. In elk geval, wenki wan sma, wenki wan sma taki wi e begi tide neti, wenki wan sma taki wi e begi tide neti, wenki wan sma taki wi e begi tide neti. Mi misi wan lo sma yere. Klari, fa e kari en, Wilma Patra Afrudu. Olenda, Kwasi, Gloria, go, go. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Abeba Neon. Luma Spir. Pinas Birika. Ifanka. Saljan Graden. Egno Afonsoa. Pambosi Sabrina Plet. Philo Godly. Regine Purperhart. Blessing Wanabu Sobe. Lopinas, Grace Seder, Rester Elling, Hoover, Jacinta Bow, Teresa Joman, Anasai, Salimai, Shella, Gerald Pinas, Mertje Ada Awana, Brella Landburg, Agnes, Agnes, Graciela Gambir, Victoria Sobe, Irene Adelaar, Iva Pansa, wenki wan sma, Befli Lisdek, wenki wan sma, wenki wan sma, wenki wan sma, Jur Anglaya. No fergiti taki yu na wan getuigenis. Haleluya, Galatia lobi folo. Testify what the Lord has done. Seti yusrefi tide neti, lobiwan. Seti yusrefi tide neti, Jeber White, Danielle Landveld, Norma Regine Banetti, oh, Olga Mersing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Marita Jeffrey, Marel Falante. Yu abi ala ten, yu abi ala sani san abi en ten. Ala sani abi en ten, lobiwan. Gado de bezig e wroko èn e bow wan sani, e seti wan sani gi yu. Patricia Hoegdorp, Patricia Ayentuna, Lisa Ju. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glenda Neines. Lame Monique. Priscilla Witteman, nooit meer. Wenki wan sma, lobiwan, taki tide neti wi e begi. Èn no fergiti, lobiwan, fu bakaten yu begi. Jesus. Mi e bidden weg ibri storing tapu a net in the mighty name of Jesus. Mi e bidden weg ibri storing in the mighty name of Jesus. Mi e bidden weg ibri storing in the mighty name of Jesus. Rabakata labradaba. Mi e bidden weg in the mighty name of Jesus. Ibri storing in the mighty name of Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mi e bribi taki yu de klari tide fu begi. Rata kaprada la brada la brada baba. Shirley Alenda. Shanda la kaprado sedrebe. Mi e bribi taki yu de klari tide fu begi. People fu Gado. Kalabrada ba Chandra. Gabrielle Josaphat, hoe gaat het met je? Glenda Neines. Kala Rosh teke prade la brada ba. Mara piki tiki pa la brada ba Shanda la bradia. Rabandolo kotolo brodo bo Shanda la brada. Pe den brada de, pe den brada de, pe den brada de, pe den brada de, pe den brada de. Pe den brada de. Tide neti mi e luku fu den brada, mi e luku fu den brada. Karosh teke pradi la brada ba. Shata la bradi la brada ba sha. Arki mi, ya lobiwan. Opo nanga mi Mateus 27 vers. Vanaf vers 45 dape. Pe den brada de, mi si wan Chevelo Manasse. Bernice Gruden, Dorson, ma moro furu nanga soso san un e begi. San na a sortu sani disi? Shadra, mi no taki den sani no bun, hè. Ma eigenlijk mi wani power den brada fu poti densrefi owktu fu begi. Soso yu waka, soms yu waka, yu sidon, yu app, app nomo. O ten yu o begi? Luku dya, Santusha Wanabo. Soso umasma. Come on, brada, come on, brada, come on, brada, come on, brada. Ya. So seti yusrefi tide neti, lobiwan. Haleluya, Gado bun. Gado bun, mi taki. Oh, thank you, Jesus. Gado no e kon tumsi fruku èn a no e kon lati owktu. So lobiwan, soms te yu luku a libi fu bepaalde sma, san doro, san bepaalde sma e go hei, lobiwan. Dan leki pikin fu Gado. Mi sabi mi ben leisi wan buku in der tijd, pe a buku ben e go abra teleurgesteld in God. Èn a schrijver disi ben meki wan lo sani mee ini en libi, pe a ben doro a punt pe a ben de teleurgesteld ini Masra. Lobiwan, ma mi no wani meki yu go dape, mi no wani meki yu doro a level dati. Bika mi kon ontdek kba taki Gado sabi precies san a e du. Lobiwan, winsi san e kon, Gado sabi san a e du, èn a sabi san a wani du. So, meki un no de teleurgesteld ini a Gado disi. Te yu luku a libi fu pastor Anoyosi, mi e bari wan blesi odi. Ala den tra man fu Gado san e begi nanga wi. Mi e bari wan blesi odi. Prijs Masra taki wan brada kon erbij. Ma moro furu nanga soso san e de na ini a begi. Dan un kan taki san un wani, disi nanga dati, man na ede. A moi, moi en waar. Ma yu denki, fa yu kari en, yu no e de a ede zomaar. Yu kan wani de a ede. Ma efu yu no de na a presi, bribi mi san mi e taigi yu dya. A wan tra presi yu de. No sabi pe yu de. No sabi pe yu de. Ma yu mus wani de a ede. Yu no kan de a ede, dan yu no e du neks. Ya. So, bribi mi san mi e taigi yu, kon baka na tapu a punt san mi ben e taki. Yu kan wani de a ede, ma yu no de na a presi. Bribi mi. Yu no man de here. So, yu mus teki yu presi. Efu yu wani de wan man, yu mus teki yu presi. Prijs Masra. Gi mi wan 1 minuut fu yu, sorry. Yes. Ya, dus yu mus de na a presi, lobiwan. Efu yu wani gi leiding, yu mus de na a presi. Èn efu yu no de na a presi, dan fa yu o gi leiding? Yu kan taki a yu na ede, disi na ede, sortu ede. Wan sortu ede, wan spikri. Kande a ede fu wan spikri ya. Ma na a ede fu a gezin. Efu yu no de na a presi, fa yu o de a ede fu a gezin? Ya, a ede fu wan spikri yu o de. Ma prijs Masra. Ja, het sterven van Jezus. En van het zesde uur af, dus vers 45. Dus Mattheüs 27, vers 45. En van het zesde uur af kwam er duisternis over het gehele land tot het negende uur. En omstreeks het negende uur riep Jezus met luide stem, zeggende: Eli, Eli, lama sabachthani? Dat is: Mijn God, mijn God, waarom hebt gij mij verlaten? En sommige van de omstanders, dit horende, zeiden: Hij roept Elia. En terstond liep een van hen toe en nam een spons, drenkte die met zure wijn, stak ze op een reet en gaf hem te drinken. Arki mi dya. Lobiwan, awinsi fa yu de gesalf. Awinsi fa yu e du ala sortu sani. Wonder en tekenen. Awinsi fa Gado e gebruiki yu maktik. Awinsi fa te yu e taki dya, ala sma bijna e fadon kba. Awinsi fa te yu e predik, yu e seki a heri presi. Bika yu de so powerful. Bribi mi, yu abi altijd ini wan libisma libi den ten dati, pe den e kon, pe den e firi leki ei, a gersi leki Gado libi mi a wan sei, yon. A gersi leki Gado poti mi na wan sei. A gersi Gado no de nanga mi. Altijd den momenti dati e kon, lobiwan. Pe wi leki uman fu Gado, man fu Gado kari kon. A gersi leki wi e wani lasi howpu. Winsi fa yu de gesalf, winsi fa yu de so bijzonder, yu abi den ten dati e kon. Pe a gersi leki yu e kari Gado, èn Gado e de silent. Gersi Gado no e reageer. Un ben leisi en verleden. Na fa wan fu a frow, Masra e luku en. A e gersi leki a feyanti abi overhand. Yu e de radeloos, yu no sabi pe yu mus, yu no sabi san yu mus du, yu no sabi fa yu mus go moro fara. Ma bribi mi san mi e taigi yu dya. Hij is vlak daar. Yu no o dede. Soms sani no e go leki fa yu wani, lobiwan. Soms yu e ervaar tegenstand, yu no sabi san yu e ervaar. Yu no e begrijp san e psa nanga yu libi. Yu no man begrijp pe yu snapu èn pe yu de. Èn pe yu e go. Ma bribi mi san mi e taigi yu dya, hij is vlak daar. A de leti dape. A de leti dape. Precies leki fa Masra ben firi. Èn a taki, papa, fu sanede meki yu libi mi? Sanede meki yu poti mi na wan sei? Lobiwan, a belangrijk taki mi nanga yu, un share bepaalde sani. Bepaalde fu den video. A no dwengi mi e dwengi, ma tide wan zuster ben seni wan getuigenis gi mi. Fu wan tra sisa. Wan collega fu en na wrokope. Baka a begi fu esde, dan a seni a video disi, a video fu esde gi a sisa disi. Èn baka dati, dan a tra sisa dati seni wan, fa yu e kari en, a seni wan app gi en. Èn a sisa doro wan presi, a taki eigenlijk mi no wani niks. Mi a Yesus mi wani. Ma Yesus, Masra, yu mi wani. Èn a bigin aksi pardon. A taki un e focus na op tapu wan lo tra sani dan fu Gado, dan tapu Gado. Èn a ben de leki wan bemoediging, lobiwan, gi a sisa disi. Esde a no ben luku en, a no ben volg un live, ma a ben de leki wan bemoediging. Èn mi wani bemoedig yu, lobiwan. Soms bepaalde sma no feni a okasi. Kande a no ben abi a MB a ten dati. Bepaalde sma kande a moment dati a ben sribi, of kande wan sma no ben begi nanga wi. Maar doro a yere san a kon yere a so wan prediking of a wan begi. Èn a sani dati ben de leki wan power gi en fu kan go moro fara soms. Yere fa mi taki kba, yu kan de so powerful, yu kan de so bijzonder, yu kan de so tranga. Wan ten o kon na ini yu libi, lobiwan. Yu e ontmoedig. Tyiso. Yu e doro pe yu e wani lasi howpu, winsi fa yu de gezalf. Winsi fa ala yu ede e puru oli. Ma wan ten e kon pe yu e de ontmoedig. Na leki fa yu e begi dya, yu abi dei pe o kon pe yu e ontmoedig. Yu abi ten o go pe yu o bereken taki yu o san, mi weri fu begi yere. Mi no e si neks. So leki fa mi taki kba, begi a no wan fu kisi sani. Ma begi na relasi owktu nanga Masra. So lobiwan, power wan sma, bemoedig wan sma. Bikasi mi kon ontdek ini a begi disi, ini a begi disi lobiwan, mi de voorganger wan aantal yari kba. Ma ini a begi disi mi kon leri moro san na probleem. Mi kon si taki, kon no taki mi kon leri san na probleem, ma mi kon miti nanga moro moeilijk probleem. Tof probleem. San yu e bereken taki boi, efu Gado no yepi a sma disi, soms yu srefi leki fu yu e bereken taki, ai. Ma Gado lobiwan e piki owktu tapu bovennatuurlijk fasi. Gado e piki tapu machtig fasi, lobiwan. So, mi wani power yu tide neti. Efu yu e go doro tranga ten, yu e firi leki Gado no e arki yu, yu e firi leki Gado poti yu a wan sei, a no tru. Gado de leti dape. Gado de leti dape, lobiwan. Bikasi Gado e meki a bribi fu yu psa doro a test. Gado e check yu. Gado e luku o fara yu kan go. Gado e luku o fara yu kan fight tegen sondu. Gado e luku o fara yu kan taki nee tegen sondu. Gado e luku o fara yu kan taki, Masra, winsi san e kon, mi o hori yu. Masra, winsi san e kon, mi o dini yu. Masra, winsi san e kon, mi no lasi howpu. Bikasi a yu na mi Gado. Pe mi o go? Mi no abi no wan tra presi fu go. Mi no eigenlijk, pe mi o go moro? Na yu wan o yepi mi. Èn mi e bribi taki yu o yepi mi. Gado, mi sabi taki te mi luku a situasi disi nanga mi ai, mi no e si no wan uitweg. Mi no e si no wan oplossing, Masra. Te mi luku a situasi disi, Gado, libisma fasi, mi sabi taki a no man seti. Libisma fasi. Nanga mi libisma fasi, mi sabi taki a no man seti. Ma Gado, mi sabi taki a yu a Gado. Mi sabi taki a yu na Masra. Mi sabi taki a yu na a Gado fu ala gado. So mi fertrow de na yu tapu, Masra. Mi sabi taki a no de even makkelijk. Mi sabi taki a no de leki fa mi ben e denki. Ma Gado, nochtans, mi wani hori na yu. Nochtans, Gado Vader, mi e hori na yu, bikasi na yu na Gado. Nochtans, Masra, mi o hori yu tranga. Bikasi mi sabi taki wan dei yu o doro. Precies leki fa Yesus ben ervaar leki papa libi en. Papa no ben libi en. A no ben libi en noiti wan moment. A Bijbel buku taki, na wan de pisi nomo pe a sondu fu libisma ben de na en tapu, èn papa ben abi fu drai en fesi. Ma Gado ben de nanga en. Winsi san yu e go, winsi san yu e meki mei, sabi taki wan Gado de a loktu. Sabi taki wan Gado de a loktu. Èn wan dei a o broko doro. Wan momenti a o broko doro. Wan momenti a o broko doro, lobiwan. Èn a o, fa yu e kari en, a o verras yu. A o verras yu, bribi mi san mi e taigi yu dya. Terwijl mi e taki dyaso, mi e ervaar a salve fu a santa yeye na ini a binnenkamer dya. Wan dei a o verras yu. Mi e ervaar èn mi sabi taki mi e taki nanga wan sma tide neti. Lobiwan, tide neti mi kon fu kon bemoedig yu. Tide neti mi kon fu kon bemoedig yu. No doro wan presi pe yu taki ei no, mi stop begi. No doro wan presi pe yu taki ei no, na Gado yepi no de. Fa mi e yere a tori fu wan sisa. A taki no, Gado no yepi mi. Gado no piki mi. Gado no piki mi èn Gado no yere mi. So, taki a e go suku a wan tra presi. Sari tori. Ma mi kon fu kon taigi yu tide neti. Tide neti wi o begi. Tide neti un wani begi spesrutu gi den sma san un lasi howpu. Un wani begi gi den sma san a tide, fa yu e kari en. Yu de na ini wan situwasi omeni yari, èn yu no man kmopo na ini a situwasi dati. Mi e bribi taki tide neti na yu neti. Un wani begi gi den sma san ati kon hebi. Un wani begi gi den sma san lasi howpu. Tide neti na yu neti. Wi e bribi taki tide neti Gado o miti nanga yu. Wi e bribi taki Masra o touch yu tide neti. Wi e bribi taki Gado o fasi yu tide neti. Bika yu na wan getuigenis. A feit taki yu drai libi, lobiwan, yu na wan getuigenis. Èn yu o getuigi fu a bun fasi fu Masra. Yu o getuigi fu a bigi fasi fu Gado, lobiwan. Bribi mi san mi e taigi yu. Gado o touch yu. No lasi ati. Efu yu ben lasi ati, bigin baka. No fergiti taki yu na wan getuigenis. No fergiti taki yu na wan getuigenis. No fergiti taki yu na wan. A e teki den sma, lobiwan, ete wan leisi san e volhard. Bika san Gado disi, a taki a lobi libisma sote taki a ben seni a wan enkri manpikin fu en kon gi wi. So yu denki taki a fergiti fu lobi yu? No. Gado noiti kan fergiti fu lobi yu. Kon un luku a libi fu wan trawan. Èn de leki wan bemoediging gi wan trawan. Kon de leki wan power gi wan trawan owktu. Bika Yesus no ben kon fu kon yepi ensrefi. Den wan fu den disipel taki, a no disipel, wan fu den man taki, wel, yu ben e plei gevaarlijk. Puru yusrefi na a kruis no, dan yu yepi wi. Of yepi wi dan yu puru yusrefi na a kruis. So wan sani. Ma Masra no reageer. Bika Masra no ben kon fu ensrefi, a no ben kon, Masra no ben abi en fanowdu, ma a ben kon fu gi mi nanga yu. A ben kon fu kon yepi wi. Eigenlijk a ben kon fu kon yepi a man dati. Ma a man dati no ben sabi taki na en Yesus kon yepi. So, lobiwan, get ready tide neti. Get ready tide neti. Mi e firi speciaal bun tide neti, lobiwan. Mi e firi extra bun tide neti. Mi abi wan heri lijst dya nanga wantu sma san un mus begi gi. Un o begi gi den dadelijk. Yesus no ben kon fu ensrefi, ma a ben kon fu kon yepi. Yesus ben kon fu kon yepi, lobiwan. A ben kon fu kon yepi, fa yu e kari en, wi san ben e go lasi. Eigenlijk, den man no ben sabi taki, eigenlijk den no ben sabi taki na gi den Yesus kon. Yu sabi, soms yu e du wan sani, yu e du en uit onwetendheid. Yu e du wan sani, yu no sabi srefi taki a sani san yu e bekritiseri dape na eigenlijk na ini yu voordeel. Ma Yesus no ben piki den. So tide neti, lobiwan, wi o begi. Wi o begi èn wi o kari na Masra. Tide neti un kon fu kon power wan trawan. Tide neti un kon fu kon bemoedig wan trawan. Tide neti un kon fu kon begi nanga wan trawan. Kande wan sma fu yu siki. Wan sma fu yu e psa doro bepaalde ten. Wan sma fu yu siki, fa yu e kari en, corona. Yu abi wan lo sma san kande siki psa fu a siki disi, den no ervaar srefi taki a siki dati sabi pe den de. So tide neti wi o begi gi den sma dati owktu, taki Gado touch den, Gado genees den, Gado meri den puru pe den de dape. Meki wi seti wisrefi, lobiwan. Te un denki a libi nanga Masra, lobiwan. Echt. Mi e taki Gado grantangi ala dei fu a libi nanga Kownu Yesus. Pe wi ben sa de? Pe wi ben sa de, lobiwan? Zonder Kownu Yesus. A de so machtig. A de so bijzonder. Karada shoto ko labradi labrada bashanda labradi labrada baba. Kalabrada baba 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 baba. Oh, wan sani skrifi dya: Wilt u AUB in het bijzonder voor mij bidden? Man Gods, ik geef niet op, omdat Opgeven helemaal geen optie is, maar ik ben nu echt in een diepe dal. Problemen komen van alle kanten, mijn hart zit vol. Blessing vanuit Charleville. Ya, wi o begi gi yu, sisa. Na abra den sortu sma disi mi e taki. Dus so furu probleem, so furu situatie, so furu hebi lontu den. Eigenlijk a gersi leki den no e si uitweg moro. Den no sabi pe den mus go. Un de dya tide neti fu ondersteun yu, sisa. Un de dya tide neti fu begi gi yu. Èn un e bribi taki Gado o touch yu. Un e bribi taki Gado o yepi yu. No frede. Shatalabrada baba baba. Laka rosh teke pradera ba. So sma e ati e furu zodanig taki den no sabi san den mus du. So sma ati e furu zodanig, so sma te den luku den uitweg, te den luku den libi, aksi denseefi taki, ma fu sanede meki mi e libi srefi? Eigenlijk reden no de fu mi libi. Fu den sani san e psa nanga mi dya. Sanede meki mi e libi? Eigenlijk mi na no wan reden fu libi moro eigenlijk ini a grontapu dya. Eigenlijk na dape Gado wani meki yu doro fu a teki abra. Te yu doro den presi dati èn yu poti ala sani na ini Gado anu, dan yu si san a o du. Yu o si taki wan ten e kon pe yusrefi, a libi san yu no ben si leki uitweg de na ini moro, yu o taki, a libi dati yu o taki no, ma a libi disi switi. Ma mi wani taigi yu tide taki yu na wan getuigenis. Mi wani taigi yu taki yu na wan getuigenis. Tide mi de dyaso fu power yu. Tide neti mi de dyaso fu yepi yu. Tide neti mi de dya fu kari na mi Gado. Omdat mi sabi taki mi Gado, a no o libi yu in de steek. A no o libi yu noiti in de steek. A Gado disi. Koning Yesus noiti no e libi sma in de steek. Soms a e snapu dan a e luku yu. A Gado disi. So sma e aksi den, ma pe Gado de? Gado, pe yu de? Masra, yu e basta. Hij is vlak daar. Gado, yu e basta, yu de. Gado, ma a sani san den man ya e preiki gi wi dya, a no kori den man dya e kori unu. A no, san na, Masra, a no kori den man disi e kori unu. A no kori wi e kori. A o kan kori yu. Mi de dya, yu na mi sisa, trawan fu yu bigi moro mi. Trawan fu yu mi bigi moro yu. Trawan fu yu, yu na mi dokter. Trawan fu yu, mi no man taki. Zone dya nyan ya. Zone de e begi anga u tide. Ma mi kon fu, o, mi e si wan brada e begi anga u dya, brada Nelson. So si aksi srefi no, pe Gado de? Mi e si pastor Lloyd ook tu. Mi Gado, Gado e besta. Gado a si, ne e si den situasi fu wi. Gado a si, a si, ne e si mi. Gado, pe yu de? Waar bent u, God? Yu e besta, Gado. Mi no e bribi taki yu e besta, Gado. Ma te fu yu ben e besta, yu o piki mi. Yu ben o piki mi langa ten. Lobiwan, bribi mi san mi e taigi yu. Bribi mi san mi e taigi yu dya. Ya, Jennifer Aizonen. Wi o begi, lobiwan, tide. Ma den dei disi, lobiwan, mi firi fu kon èn taki anga yu. Mi firi fu kon èn bemoedig yu. Mi firi fu kon èn power yu. O, brada Faisal de dya no. Moi so. O, mi no sabi fa Pako na e si wi. Ai, boi. Brada, kon lo taki a de. Oké, moi so, moi so. Ei, den brada e kon. Moi man. Moi so, moi so, moi so. Prijs Masra. Iya, mi kon fu kon taki anga yu. So sma o taki ya ma, fa kon a begi un kon dan. Ya, mi de, 100% a begi un kon. Ma yu abi sma san abi en fanowdu. Oh, den broeders de, ma den zuster e reageer moi so. Den zuster de actief. Den broeder de actief tu. Prijs a Masra. Ya. So lobiwan, mi kon fu kon pori yu. Mi kon fu kon taigi yu. No lasi howpu. Trawan kande yu abi en financieel moeilijk. Trawan, yu wawan de. Èn yu e aksi yusrefi taki, ma Gado, luku omeni yari mi e begi kba fu wan man. Gado, luku o langa kba mi e kari na yu fu wan man, Masra. San na en, Masra, yu o gi mi, ofu yu no o gi mi? Yu o blesi mi anga wan man, Masra? Want a vraag dati, mi e si so furu sma na ini a gospel san no abi. Hera, yu o gi mi, papa. Masra, a twijfel dati de na ini mi, efu mi o feni wan, efu mi no o feni. Gado, taki anga mi, sori mi. Piki mi kon mi sabi efu mi o feni, efu mi no o feni. Veronica, yu e lafu no? Ya, mi o feni efu mi no o feni, Masra. Taki anga mi, Gado. Gi mi wan revelation, gi mi wan dren. Sori mi, Masra, efu a o lukt, efu a no o lukt. Want efu mi luku, Masra, dan eigenlijk mi e si taki, bijna yu kan taki wan lo sma no abi. Fa fu den sma dati? Na dini den sma dati no e dini yu? Na den sma dati no e kari, na den no de serieus anga yu? Masra, bika mi e si sma san e begi, sma san e kari, sma san de vurig. O kon omeni yari a no man seti, Masra. San na en, Gado, taki anga mi. Masra, mi wani yu taki anga mi. Gado, mi wani yu piki mi. Gado, mi wani yu bemoedig mi. Gado, mi wani yu taki anga mi. Gado, gi mi wan revelation. Papa, taki anga mi, Masra. Mi a no yu pikin moro, Masra. Gado, yu de fu yu de so machtig, san de so tranga gi yu fu yu no man blesi mi anga wan partner? Gado, yu de fu yu de so bijzonder, san de so tranga meki mi no man? San, Gado, na lelijk mi lelijk so? Wan sma e aksi mi taki, Pastor Emile, wat denkt u? Ben ik zo lelijk? Mi taki nee, zuster. Yu a wan moi zuster. Ma yu mus wakti a tapu Masra. Yu mus wakti a tapu Masra. A e kon. A de klarklari fu yepi yu. Wakti. Hori a deki ati, sisa. No meki den a feyanti feni yu anga den sani dati. Èn mi ben taki wan sani, wan zuster ben taki wan sani, a sani spreek mi aan. A e kon altijd op tijd. A taki, wi, fa yu e kari en, un no e, den sma no e de single. Èn omdat den no e de single, den de bezig nanga wan sani dati ini den ede. Altijd meki Gado no man blesi den. Gado e kon. Wan zuster taki, ai, ai baa. No frede. A e kon. A e kon, mi taki. Trawan fu yu no, trawan fu yu bribi mi san mi e taigi yu dya. Kande Gado kari, kande Gado no wani meki yu trow, yu e feti fu trow. Mi no hopi taki un fringi ston naki, fa yu e kari en. Mi no hopi taki un fringi ston naki mi. Wan sma taki ai, ma di yu trow, ne yu e sari un trawan. A dati fa mi no e sari un, mi e begi gi wi, mi e leef omeni nanga wi. Yu o getuigi nomo, bribi mi san mi e taigi yu dya. Soms na a geduld e kiri den sma. Soms den sma e pori a sani ook tu. Soms trawan e go du lawlaw sani ertussen. Èn a moment san yu e go du wan lawlaw sani, a gersi leki na opnieuw yu e bigin baka. So no go go pori sani. No go go yepi Gado. Ya, soms wi e weli, ma wan weli. Weli a de a ini a han ya so. Te yu weli, dan yu sidon even. Dan yu opo baka, dan yu waka baka. Sowtu weli, weli pe. Den e kon. Den broeder seefi, soms den man e de, dan e du lawlaw sani. Efu yu no kba, Gado o seni yu go ini trow. No. So tide neti mi kon fu kon power den sma dati. Mi kon fu kon bemoedig den sma dati. Masra o yepi wi, lobiwan. So tide neti Masra, Gado fu ala gado. Mi e poti den lobiwan disi ini yu anu, Masra. Masra fu ala masra. A Gado fu ala gado. A Gado san meki hemel nanga grontapu. A Gado san abi power. A Gado san ben bari wan pasi pe pasi no de. A Gado san e meki wan pasi ini a woestijn. Na a Gado dati mi e kari, a Gado fu Moses. A Gado fu Abraham. A Gado fu Israel. Weli fu pe. Yu mu abi geduld. Yu antwoord de a Gado. Yu libi stepel uit kba. Ala san yu si wi e meki dya stepel uit kba, lobiwan. Kon a begi mi ben e begi, ma den comments fu wi e du wan sani nanga mi. Wan fu den begi, lobiwan. Wan fu den begi san mi e begi furu gi den, san mi e begi furu na ini mi libi. Na mi e begi gi den dokters fu mi. Èn te mi e taki dokters, mi e bedoel geestelijk zowel, fa yu e kari en, den biologisch wan. Trouwens, den alamala na mi geestelijk dokter. Èn mi e begi so furu gi den fu Gado kan bless den nanga den partner. Èn mi e bribi taki a yari disi na a yari. Mi e bribi taki a yari disi na a yari. Èn yu owktu san e begi nanga mi, mi e begi owktu gi yu. Fu Gado kan sani. Fu Gado kan bless yu. Omdat mi sabi taki efu yu abi yu libi, fa yu e kari en, cover tapu a pisi dati, a juiste fasi yere. Bribi mi san mi e taigi yu, wan lo sani cover. Efu Gado bless yu nanga wan bun man, bribi mi, wan lo sani cover. Geestelijk yu kan go moro hei. So tide neti, mi e begi gi den lobiwan dati. Mi e begi taki Masra fu ala masra, Gado fu ala gado. Mi e begi taki Gado, yu e teki den abra, Gado. Vader, ini a nen fu Koning Yesus Kristus. Den lobiwan, Gado Vader, Masra, den san ati kon hebi, Gado Vader. Den wan san wani lasi ati, Gado. Masra fu ala masra, Kownu fu ala kownu, tide neti, Koning Yesus. Mi e kon fesi a aangezicht fu yu nanga den. Èn mi e begi, Gado Vader, Papa, ini a nen fu Koning Yesus. Gado, taki yu e touch den, Gado Vader, Papa. Gado, yu sabi den sma san lasi hoop, Gado. Yu sabi den sma, Gado Vader, Masra, san no sabi fa fu go moro fara. Papa, ini a nen fu Koning Yesus Kristus, a momenti disi, Gado Vader. Mi e begi, Gado Vader, taki yu e gi den howpu, Gado Vader. Mi e begi taki yu e prepare den ati, Gado Vader. Mi e begi taki yu e tyari den ati kon na a presi, Gado Vader. Masra, fu fertrow yu, Masra, agen, Gado Vader. Masra, Gado Vader, Masra, den ati, Gado Vader, sa kon na a presi, Gado Vader, Masra, fu kan hori na yu. Papa, ini a nen fu Koning Yesus Kristus, Gado. Masra, mi e begi, Gado Vader, Masra, taki a santa yeye fu yu, Gado, sa overschaduw den helemaal, Gado. Teki den prakseri. Gado, teki den libi, Gado, teki den ati helemaal onder controle. In the mighty name of Jesus. Here, de Heerscharen, winsi pe den de a momenti disi, Gado Vader, Masra. Mi e begi taki yu e touch den, Gado. Mi e begi taki yu e tranga den, Gado. Papa, ini a nen fu Koning Yesus. Wi e saka wi kindi na gronti tide, Gado Vader. Masra, in alle nederigheid, Gado Vader. Bika na yu de wi p'pa, na yu de wi Masra, na yu de wi Gado Vader. Wi no abi no wan tra gado moro pe wi mus go. Èn omdat wi sabi taki, Gado, yu e piki begi. Yu e yere begi, Gado Vader. Masra, a Gado fu ala gado. A Gado san noiti libi en pipel in de steek. A Gado san altijd kon tapu a juiste ten. Na a Gado dati wi e kari tide neti. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Gado, wi e kari na yu tide. Gado, teki abra, Masra. Gado, broko doro, Gado. Masra, winsi pe den de a momenti disi, Gado, touch den na den ati. Masra, ini a nen fu Koning Yesus. Ala den ati san ben lasi howpu, Gado, poti nyun howpu go na ini baka. Poti howpu go na ini baka. In the mighty name of Jesus. Ala den lei fu a feyanti, wi e cancel alamala. Wi e bestraf alamala. In de naam van Koning, wi e cancel alamala. In the mighty name of Jesus. Wi e cancel alamala. In the mighty name of Jesus. Tide neti wi e proclameer taki a wani fu a libilibi Gado sa feni presi in the mighty name of Jesus. Rikapa talabatakapa. Yu san de na ini a groep disi. Rapaka talabrada bababa. Èn yu koffer tapu a pisi dati. San fu yu e go bun, no fergiti wan trawan. No e begi gi yu wan nomo. Ma prakseri a libi fu wan trawan. Labradaba shendelebredebe. Meki a Gado disi miti nanga den. Meki a Gado disi touch den. In the mighty name of Jesus. Meki a broko doro na ini den libi. In the mighty name of Jesus. Trawan na ala san fu de na ini den oso. O, abi wan problem. Ma tide neti wi e begi doro a krakti fu a santa yeye. Touch you people. Touch you people. Touch you people. Trawan fu yu no e begi moro. Trawan fu yu lasi howpu, yu lamali, yu no e begi moro, yu no e kari a Gado moro. Na tide den taki, kon baka yere, kon luku san e psa dya ini a begi dya. Kande Gado sa yere mi. Tide bigin begi baka. Pipel fu Gado, no broko saka. Pipel fu Gado, no ontmoedig. Ma ini a nen fu Yesus Kristus, mi e proklameer taki a yeye fu Gado sa teki yu volkomen abra. In the mighty name of Jesus. Mi e proklameer taki wan nyun faya e teki yu abra. Mi e proklameer taki wan nyun faya e teki yu abra. In the mighty name of Jesus. Mi e proklameer. Kalabrado koshanda labradi kapata labradia. Marata kaprada labrada. Opo yu sten begi. Opo yu sten begi. Opo yu sten begi. Opo yu sten begi. Rapikiti kipa labradaba. Marata kaprada labra. Maradaba shanda labra. Labradaba kapata labradaba. Mariko pota labradia. Marata kaprada. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tide na yu neti. Tide na yu neti. Mi taki tide na yu neti. Tide na yu neti. Tide na yu neti. Take you power. Take you big up. Take you power. In the mighty name of Jesus. Take you new meri. In the mighty name of Jesus. Meki Gado meri yu. In the mighty name of Jesus. Meki Gado meri yu. Meki Gado touch you. By the power of the Holy Ghost. Rika pata labradia. Merede bo shanda labra. Lika parabaka. Reteke pradia. In the mighty name of Jesus. Yu abi sma san ben e begi yu langa. Ma tide dei den de nanga den getuigenis. Tide dei den libi na wan getuigenis. Rapakada. Wel, efu a ben man yepi den trawan dape. Baka di den wakti so langa. Baka di den wakti na tapu a Gado disi. A o yepi yu tu. In the mighty name of Jesus. Tide na yu dei. Tide na yu neti. A neti disi a no wan lawlaw neti. A neti disi na wan bijzonder neti. A neti disi na wan apart neti. Esde neti kon mi tide. Mi denki Gado e du wan nyun sani. Gado e du wan bijzonder sani. Gado e meri en pipel. Gado e taki nanga en pipel tapu wan bijzonder fasi persoonlijk. In the mighty name of Jesus. Rapikiti labra. Reboto labrandika. Merede bo shanda labradia. Ripoko toko brade. Gado no fergiti yu. Gado no fergiti yu. In the mighty name of Jesus. Gado no fergiti yu. Rapakate labra. In the mighty name of Jesus. Gado no fergiti yu. A de nanga yu. Repoko tolo brodo bo shanda laba. Reke pedrebe. Begi araba. Wi e begi fu a grace fu tan tapu a juiste pasi. Wi e begi fu a grace fu hori na en. Wi e begi fu a grace. Lagarabakata. Riprakata labradaba. Sopra de kepete. Ripoko trabra. Liabradaba. Lobi wan, soms yu e aksi yusrefi taki, son sma no e suku a sani. Ma toch a e go miti kon. Bepaalde sma, trawan di abi tu dri pikin kba. Trawan abi fo pikin kba. Toch. Fa yu e kari en? Fosi yu reken, den swanger, ya, mi no ben wani swanger, mi no ben wani swanger. Trawan de dape e suku. Rapakara, mi sabi wan, mi yere wan tori fu wan frow. Labradaba shandaba, ya man taki den sma dati no e kon na kerki moro. Rapikiti kipa labradaba shandaba. Fosi mi so fu seibi pikin di abi. Rapakata labradaba. Lasi a frow swanger. Rapakata labradaba baba. Drieling. Shakata rabrado soko pra. Taki ma Gado san yu e du. Gado yu sabi san yu e du. Gado sabi san a e du. Ma rapaka. Du fu yu e kon, lobi wan. Rapaka telebe. Mi taki du fu yu e kon. Reteke pra. Mi taki du fu yu e kon. In the mighty name of Jesus. Ma rapaka talabradia. Reteke pradi labradaba. Ripokoto pradi kapa. Manda labradi labra. Letaka prada labra. Rapakata. Riprondo labradaba shendere. Likapa traba. May God touch you. May God touch you. Masra touch you people. In the mighty name. Tide neti Gado, wi e begi gi a pipel fu yu. Ya, wi e begi gi a pipel fu yu. Wi e begi gi a pipel fu yu. Ya, yes, yes. Here daar is Gado. Wi e begi gi a pipel fu yu. In the mighty name of Jesus. Ah, la katala bradi laba. Rapa katala bradi araba. Labradaba. Ya, dri, mi san mi e taigi dya. Seibi pikin fosi mi. Six of seibi. Drieling kon bij. Shata labradi kapata. Marapa kati labradaba shanda labra. Likapata labradaba shanda laba. Maraba baba, receive it in the mighty name of Jesus. Yusrefi receive it in the mighty. Meki Gado memre yu. Meki Gado prakseri yu. Meki Gado memre yu. Here daar is Sara. Gado. Efu yu na wan man fu Gado tru, memre da pipel fu yu. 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 In the mighty name of Jesus. Memre da pipel fu yu. In the mighty name of Jesus. Rakata labradi kapata. Maradaba shanda labradi. Reteke pradi labra. Rapakata laba. Meredebo shandi kipa. Likapata labradia. Embrado labradia. Meledebo shati kipa labrada. Lekepeti labradaba shanda labradi labradaba. Maradaba shanda. Reteke pradia. Endelebrodo bosha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mi e proclameer tak' wan wonder e feni presi na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. Lakata labradi labradaba shanda labradi. Marakapiti kipata labradi labradaba shanda labradi. Labradaba shanda labradia. Maroko prade lebredebo shanda labradi laba. O rabakata labradi labradaba. Rabakata labradaba ka shanda labra. O rabakata kaprade lebre. Likapata labradi labradaba. Maraprakata kaprade lebredebo. Riprokoto labradi labradaba shanda. Marakata labradaba. Make God touch you. Make God touch you. Mi taki make God touch you. Mi taki make God touch you. Rikapata labradi kapata labradi alabradaba. Ropo kotoko prande lebredebo shanda labra. Liabradaba shanda labradia. Repeketeke pradi labradaba shanda. Repeketeke pradi labradaba shanda laba. Liabradaba shanda labradia. Maraprakata labradi labradaba shanda labradia. Maraprakata kapradaba kata kaprado golobro. Me lebredebo shanda labradi laba. Lebredebo shati kipata labradi labradaba shanda labra. Labradaba shata kaprada labradi labra. Ma prado ko prande lebredebo shanda labradia. Meredebo shapikiti kipata labradia. Lebradaba shanda labradia. Meredebo shata kaprada laba. Marata kaprada labra. Meki a wani fu en feni presi. Mi taki meki a wani fu en feni presi. Meki a wani fu en feni presi. Meki a wani fu en feni presi. In the mighty name of Jesus. Meki a wani fu en feni presi. In the mighty name of Jesus. Meki a wani fu en feni presi. In the mighty name of Jesus. Alabrado sheteke pradi labra. Lobiwan, bribi mi san mi e taigi yu dya. Yu abi trawan fi yu o langa yu e wakti. Yu abi trawan fi yu o langa yu e hori yusrefi. Yu denki a Gado no e si a offer dati? Rabaka, omdat yu no wani du wan lawlaw sani tegen yu Gado. Bribi mi, yu Gado e kon, yu Gado de a pasi e kon. Yu Gado de bezig e seti sani. A no omdat yu no si neks, dati Gado no e si neks. Yu Gado e seti sani gi yu. Yu Gado e seti sani. In the mighty name of Jesus. Ala den belemmering, mi e bede den weg. Mi taki ala den belemmering, mi e bede den weg. In the mighty name of, mi iniwan belemmering, mi e bede den weg. In the mighty name of Jesus. Kalabradi kapata labradaba. Makaprado lobrado bo shedebe. Riprakata kaprade lebrede bo shandra. Riprokoto koprande lebrede bo sha. Iprada labradi kapata kaprada labradia. Marapikiti kipata labradi labrada ba shandra ba. Reteke prade laba. Merede bo shara. Labrada ba shara. Erepekete, ripakata, suprada bakat, lakata kapata labradaba, melede bokota labradaba, leprede boko shandaraba, lipradaba, rikapata manda labradia, merede bo shandaraba. Tide neti mi e lusu tori na gi na yeye, mi e lusu tori gi na yeye presi, mi e lusu tori gi na yeye presi. In the mighty name of, mi taki mi e lusu tori gi na yeye presi. In the mighty name of Jesus. Mi e lusu tori gi na yeye presi. In the mighty name of Jesus. Mi e lusu tori gi na yeye presi. In the mighty name of Jesus. Marakata kapradi labra, lebrada bashanda labradia, mora prakata, riprata labra, mita kapradaba, mi e lusu tori gi na yeye presi. In the mighty name, in the mighty name. Tide neti, rapakata labra, meki a anu fu Gado, meki a touch yu. In the mighty name of, lobiwan, wan touch nomo yu abi fanowdu, wan touch nomo yu abi fanowdu, wan nyun touch yu abi fanowdu. In the mighty name of Jesus. Ala den hebi dati, ala den lai dati, den abi fu verdwijn, den abi fu dribi. In the mighty name of Jesus. Wan touch nomo. Rapapapapa katabahia. Marata katarabra. Lepa katarabra dia. Rapikiti mandalabra. Rushata kaprado. Lebrada bashandalabra di. Mererebo. Trawan fi yu na o langa yu e aksi fu Gado poti yu vrij fu bepaalde familiebanti, fu bepaalde situatie van man. Ma by the power of the Holy Ghost. Rapakata labra dia. Marada badaba. We poti yu vrij. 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 In the mighty name of Jesus. Lakata labra daba. Familiebanti. We poti yu vrij. Iniwan tai. Iniwan invloed fu dungru. By the power of the Holy Ghost. Tide neti we poti yu vrij. In the mighty name of Jesus. Lakata labra di labra daba. Marata kapra di lebrede. Libra katraba. We poti yu vrij. By the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Rikapata labra di kapata labra dia. Marada bashanda labra di kapata labra. Rapakata labradi kapata labra. Maradaba shanda labradia. Repekete ke pradi labrada basha. Meredebo shanda labradia. Repekete ke pradi labra. Enda kapradoso. Liprada labradaba. In the mighty name of Jesus. Maraprakata labradiaba. Maratakabra. Wan san ben aksi tide neti. O rapaka fu begi gi en. Bika a taki a e firi leki a o kisi wan miskraam. Labrada baba. A e ervaar dati. Rapakata laba en a e vloeien. Maar by the power of the Holy Ghost, mi e proclameer a taki dati a taki a mus go baka tu wiki. Efu den, fa yu e kari en, den kon luku efu a baby, fa yu e kari en, a hartklopping. Rapa. Maar by the power of the Holy, wi sabi wan go verkering na situatie disi. Wi e proclameer genezing. Wi e proclameer herstel. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer libi gi a baby disi. Wi e proclameer libi gi a baby disi. Wi e proclameer libi gi a baby. Wi e proclameer libi gi a baby. Wi e proclameer libi. Iniwan sani san no ben abi libi dape moro. Wi e proclameer libi. In the mighty name. Wi e proclameer libi. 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 The mighty name of Jesus. Rapakatraba, iniwan vloeiing stop a momenti disi. In the mighty name of Jesus. Iniwan kalabrada bakata rabradi alabraba. Ya wan tra sa. Ma rapakata labrada baba. Rapakatraba, dati trawan tapu en bere. Omdat den feni taki na soso via keizersnee, ya tu leisi kba. Èn now na a derde leisi. Ma by the power of the Holy Ghost, wi e proclameer taki a baby disi e kon. Fosi den datra disi, fa yu e kari en, feni a okasi fu opereer a sisa disi. Wi e proclameer meki wan wonder feni presi. Wi e proclameer meki wan wonder feni presi. Wi e proclameer meki wan wonder feni presi. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer meki wan wonder feni presi. In de machtige naam van God. Meki wan wonder feni presi. Mi taki meki wan wonder feni presi. Meki wan wonder feni. A baby disi e kon na doro now. A baby disi e kon na doro now. In the mighty name of Jesus. Na wan moeilijk sani. Lobiwan, fu constant den opo, den koti na a zelfde presi. Den koti nomo na a zelfde presi. No, meki wan wonder psa. Here der Heerscharen. Masra fu ala masra. Meki wan wonder feni presi. Meki wan doorbraak feni. Masra, meki wan bovennatuurlijk wonder feni presi. In the mighty name of Jesus. Meki wan bovennatuurlijk wonder feni presi. In the mighty name of Jesus. Meki wan bovennatuurlijk wonder. In the mighty name of Jesus. Tide wi e snapu. Èn wi e de ini agree gi a sisa disi. In the mighty name of Jesus. Èn a sisa disi taki a no wani tapu en bere. Shakata labradi labrada bashanda labradi kapata labradi labra. So wi e begi fu a wonder. Wi e begi fu a wonder. In the mighty name of Jesus. Kalabradi labrada ba. Oraba kata labrada. Wi e begi gi wan sisa san en huwelijk de tapu a spel. Nownow de in the mighty name of Jesus. Wi e proclameer taki Gado e grijp in, Masra. Gado grijp in, Masra. Gado grijp in, Gado. Masra, du wan sani, Gado. In the mighty name of Jesus. Gado grijp in, Masra. In the mighty name of Jesus. Gado, iniwan presi pe bevrijding mu feni presi. Bepaalde situaties yu e si, ya lobiwan, na bevrijding feni. Wi e spreken bevrijding. Wi e spreken bevrijding. Zowel gi a man abra, gi a sisa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Èn wi e proclameer bevrijding. In de machtige naam van koning Jezus. Kita kapa labradi labrada ba. Roprada labradi ba, shanda labradi labrada ba. Rapakata labrada ba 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 ba. Ropo koto koprada labrada ba, shanda labradi labra. Mi e begi gi wan sisa san owktu siki. In de machtige naam van koning Jezus. Mi e begi taki a genezende kracht fu Gado e doorstroom a momenti disi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Labrada ba shanda labrada ba kapata labrada ba ba. Maraprakata labradi labrada ba shanda labra. Rapakata labradi labrada ba sha. Mariko potrobro. Marapakata labrada ba kapata labrada ba. Ora ba ba ba, brada e aksi dyaso. Fu a juiste. He he, broeder, he he. Rapakata laba fu a juiste, fu a openbaring. Fu a juiste partner. Rapakata laba èn a rupe fu Gado abra en libi. Mi e proclameer taki yu sa si en. Mi e proclameer taki yu sa si en. Mi e proclameer taki yu sa si en. In the mighty name of Jesus. La kata labradi labrada ba shanda labra. O rapakata labrada ba katraba. O rapakata labrada ba kapakata labrada ba ba ba. Labrada ba ba ba, wan sisa san e aksi gebed vanuit Charleville. Wi e begi taki Gado e touch yu. Wi e begi taki Gado e touch yu. Wi e begi taki Gado e bari wan pasi gi yu. Sisa, Gado o bari wan pasi gi yu pe pasi no de. Sisa, Gado o du wan sani gi yu. Poti yusrefi. Rapaka de nanga wan verwachting ini den dei disi. Gado o du wan sani gi yu. Gado o tyari kenki kon. Mi e taki leki wan dienstknecht fu a libilibi Gado. Rapaka talabrada ba. Likapa talabradi labrada ba shadra ba. Meki Gado seti sani gi yu. In the mighty name of Jesus. Meki Gado seti sani gi yu. In the mighty name of Jesus. Meki Gado seti sani gi yu. In the mighty name of Jesus. Likapata labradi kapata labradia. Mapratoko sanda labradaba. Likapata labradi labradaba shanda labradaba. Marapikiti kapata labradaba. Shaprada labradaba. Yes. Likapata labradi labradaba. Meki Gado touch yu. Meki Gado touch yu, sisa. Meki Gado tyari a doorbraak kon gi yu. Meki Gado tyari a lusu kon gi yu. In the mighty name of Jesus. Labradaba. People fu Gado, no fergiti taki yu abi a power na ini yu. Taki go a yeye presi, winsi san yu e si. Taki go a yeye presi. Taki go a yeye presi. A lusu de na yu. A lusu de krosbei. In the mighty name of Jesus. Kalabrada kashaka talabradi labra. Maprado soko plande lebredebo. Likapata labradi kapata labrada. Likapata labradaba. Taki go a yeye presi, taki go a yeye presi, taki go a yeye presi. In the mighty name of Jesus. Marapa katiki pandalabra. Malabradaba sharaba. Wi e begi tide neti. Iniwan sma sa kisi COVID, meki den de genezen. Meki den de genezen. Meki den de genezen. Vooral den christen. Wi e begi fu a genezende kracht fu Gado abra den libi in the mighty name of Jesus. Wi e begi fu a genezende kracht. Wi e begi fu herstel. Wi e begi fu herstel. Yu abi wan brada san de in kritieke toestand. Wi e begi taki den yeye fu, fa yu kari, den engel fu Gado e touch a brada disi. Èn genees en fu en presi. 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 In the mighty name of Jesus. Wi e komanderi den yeye disi fu puru den anu. Wi e komanderi den yeye fu dede fu puru den anu fu a brada disi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Madla kapradi kapatara. Shatalabradi kapatalabradi kapata kaprandalabradaba. Genees in the mighty name of. Mi taki genees in the mighty name of Jesus. Mi taki genees in the mighty name of Jesus. Mi taki genees in the mighty name of. Mi taki genees in the mighty name of Jesus. Winsi pe te yu de, winsi pe yu de, efu yu e firi siki, mi taki de genezen, mi taki de genezen. In the mighty name of Jesus. Mi e begi gi yu taki yu ati sa opo fu ondersuku a wortu fu Masra. Yu ati sa opo in the mighty name of Jesus. Rapakatalabradaba. Fu hori tranga na Masra. In the mighty name of Jesus. De genezen, de genezen. Winsi pe te yu de, efu yu de na, fa yu kari en dati sei, sortu wan den hospitaal yu de, efu na in quarantaine yu de, in the mighty name, de genezen. Meki a momenti disi, meki a yeye fu Gado touch yu. Meki a momenti disi, meki a yeye fu Gado genees yu. In the mighty name of Jesus. Kalabradaba shandalabra. Mi taka parada kaprado lobra. Shapa di kapata kapradi labradaba sha. Me pekete pedi abadaba sata kapradi kapata labradaba. Labradaba sha. Tide neti. Rapakata labradi labra. Labradaba sha. Meki a yeye fu Gado teki abra. Meki a yeye fu Gado teki volkomen abra. In the mighty name of Jesus. Labrado shete kepradi aba. Mi taka parapakata labradaba. Mi e proklameri taki yu spiriti e opo. Mi e proklameri taki yu spiriti e opo. Mi e proklameri taki yu e kon moro dipi. In the mighty name of Jesus. Mi e proklameri taki yu e go moro dipi nanga a Gado fu ala gado. Mi e proklameri taki yu e go moro dipi. In the mighty name of Jesus. Mi e proklameri taki yu e go moro dipi. In the mighty name of Jesus. Mi e proklameri taki yu e go moro dipi. Shata kapradi kapata labradia. Makata labradi labradaba shanda labra. Likapata labradi kapata. Maradaba shanda labrada. Lapa katraba. Marapa katraba. People fu Gado. Labradaba shanda labradi kapata labra. A neti fu tide nanga a neti fu esde, yu no noiti moro yu o fergiti den tu neti disi. Rapakata labradi laba. Bikapata labraba. Bika yu getuigenis, bepaalde sma, yu getuigenis o bow na tapu den tu neti disi. Marikapata labradia, rapikiti manda labradia, marata kaprada labrada baba, labrada ba shanda labradi kapa, melede bo shata kaprade, liabrada ba shanda labradi labrada ba, labrada ba shanda laba, poti a telefon fu yu, rapakata labradi laba, likapata labra, e bigi begi, rapakata labrada, marada ba shanda labra, lepre de beke debe, labrada ba shanda laba, marada ba shanda laba, Morena Diaz, seti yusrefi fu yu getuigenis. In the mighty name of Jesus. Marada ba shanda labradi, labrada ba shanda laba, labrada ba shanda labradi, marada ba kata labrada ba, lepre de bo shata kapradi kapata labrada ba, marada ba shanda laba, leprada ba sha, marika pata kapradia, lebrada ba shanda laba, midabra kapatia, rapa kata labra, lapa ba pa pa kapa pa, labrada ba sanda labradia, lepre de bo shata laba, lepre de bo, lika pata labra, labrada ba shanda laba, mita kapradia, marapra kata laba, marapa kata labra, labrada ba shanda laba, lepre de bo shanda labra, laprata sapra de ke pradia, mataka pradia, labrada ba shanda labra, liabrada ba shanda labra, mataka prado bo setrebe, maraba kata laba, labrada ba, labrada ba shanda laba, labrada ba, a de fu yu getuigenis, la kata labradi kapata, Matiki palabra, mandalabrado, sepredi kapa, ribokoto shabria, matike paraba, labradaba shandaraba, lepredebo shapikitiba, apikiti mandalabra, labradaba shandalabra, dia labradaba shandalabra, maraprakata, mataka prado, lebredebo shandia, repeketia, abradikipa, lakataka pradaba, mataka pradebo, lebredebo shandalabra, dia labradaba shandalabradaba, lakataka pradalabra, lebredebo shapakatrebe, epredebekia, rapikiti manda, roprado seteke pradia, mataka prado labra, lekepeti labra laba shandalaba, maprado sepreketea, repeketi laba, mandalabradia, lebredebo shandalabra, rapakatraba. Getuigenis na ini yu business, getuigenis na ini yu oso, getuigenis na ini yu bediening, getuigenis, getuigenis. In the mighty name of Jesus. Marakate, repeketi labra, abradiki pandalabra laba, zobradeba, lekepetia, abikiti labra laba sha, likapatalabra, labra laba, seti yusrefi, rikapatalabra, liprado sepe, irapraka, rosha bekete, abikiti manda, rapakatosia, redebo, sataka pradiaba. Mitaka prada labra di labra daba. Rapakataka prade lebredebo shadaba. Mitaka prada labra di labra daba shatrabra. Rikapata labra di labra. Metiki parata kaprada labra laba. Maroshteke pradi labra laba. Likapata labra di labra laba. Sandelebro. Lekepetrebe. Rita kaprada labra la. Rapakata labra. Marakata kapra. Leteke pradi laba. Maroshtiki pa. Remende lebrotasa. Rikapata labra. Change na ini yu oso. Change na ini yu oso. Change na ini yu libi. Ini wan gebied tapu ini yu libi. Change in the mighty name of Jesus. Mi taki change in the mighty name of Jesus. Mi taki change. Change in the mighty name of Jesus. Mi taki change in the mighty name of, mi taki change in the mighty name of Jesus. Ma pradiki pata labra di labra daba shanda labra di labra. Labra daba sata kapra di kepete lebre debo. Lika para pakata labra di labra. Ma prado se prete ke pradi ke pata labra. Lika parati ki pata labra di labra. Paroshte ke pradi labra daba shanda labra. Lita kaparada kaprada labra daba. Ala pe yu e poti futu yu e teki abra. Mi taki ala pe yu e poti futu yu e teki abra. Mi taki ala pe yu e poti futu yu e teki abra. Mi taki ala pe yu e poti futu yu e teki abra. Bika Gado de nanga yu. Ala pe yu e poti futu yu e teki abra. Efu na wroko pe yu e teki abra. Rakata labra daba. Ala pe yu e poti futu, mi taki yu e teki abra, mi taki yu e teki abra, yu e teki abra, yu e teki abra. In the mighty name of Jesus. Mi taki yu e teki abra. Shata kapata labra daba. Lobiwan, efu yu ben abi wan dossier, labra daba baba, san e begi fu wan sani. Tide neti mi e proclameer, teki a dossier, teki a dossier, hori a dossier. Labra daba shadraba. Poti anu na en tapu. Wi e proclameer in the mighty name of Jesus. Mi taki wi e proclameer doorbraak. Wi e proclameer door. Yu abi wan booster fanowdu. Rapakatra, yu abi moro hei salve fanowdu. Rapakatra, wi e poti anu na en tapu, wi e booster yu. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer. Rakata labra daba kata labra la. Taki a doorbraak e kon. In the mighty name of Jesus. Lakata labra. Wi sortu case yu ben abi. Efu yu ben abi wan case, lobiwan. Raba na afkati. Ma raba mi e proclameer. Laba kata laba. Taki a doorbraak e kon now. In the mighty name of Jesus. Mi e proclameer taki a doorbraak e kon now. Mi e proclameer taki a doorbraak e kon. In the mighty name of Jesus. Efu yu ben abi wan case dape. San e hori yu bezig. San e kon frustreer yu. San e hori yu bezig. San e meki yu denki. Mi taki tide neti by the power of the Holy Ghost. Mi e proclameer. Leki wan diskrijf fu a libilibi Gado. Mi e proclameer change. Kalabra daba shanda labra di kapata labra. Rika pata labra di labra daba shanda labra. In the mighty name of Jesus. A wini, a wini, a wini de ini yu anu, a wini de ini yu anu. Mi taki a wini de ini yu anu. A wini de ini yu anu. Disi na yu belijdenis ini den dei disi, lobiwan. Yu na wan getuigenis. Yu na wan getuigenis, mi e taigi yu. People, mi e taigi yu, yu na wan getuigenis. Mi taki yu na wan getuigenis. A man disi taki ini wan morsu sani. Kon taki ini wan sani san, a no wan morsu sani. Ini wan sani san, eigenlijk a no ben de wan bun sani, wan bun sani e kmopo. So a Gado fu wi disi e wroko. Uit wan sani san no bun, Gado e puru wan bun sani owktu. Un sabi a ten san a fa e kari a man disi. Samson. Uit wan pori sani, wan bun sani kmopo. Bika mi denki ini wan meti no, dan fa yu e kari en, den ben meki, den sani ben meki honi na inisei. Uit wan pori sani, wan bun sani e kmopo. Yu e yere mi tide neti. Yu na wan getuigenis. Yu na wan getuigenis, people fu Gado. Yu na wan getuigenis. Mi taki yu na wan getuigenis. Yu na wan getuigenis. Yu na wan getuigenis. Èn yu a no wan gewoon zomaar getuigenis. Bigi getuigenis. Yu na wan getuigenis, people fu Gado. Den strei san yu e psa, na wan tijdelijk sani. Den strei san yu e psa, na wan tijdelijk sani, a no wan vaste sani. Na wan tijdelijk sani. Precies leki fa a mamanten e psa, baka nai kon. Precies so. Yu na wan getuigenis, people fu Gado. Mi dati mi no sabi fu yu, ma mi na wan getuigenis. Mi na wan bigi getuigenis. Mi na wan bigi getuigenis. Mi e bribi owktu taki yu na wan getuigenis. People fu Gado, kon hori wi Gado. Kon hori wi Yesus. Kon hori wi Yesus. Mi lobi en so furu, a Gado disi. Mi lobi en so special. Mi lobi en nanga ala san de ini mi. Mi lobi en so apart. Mi lobi en so zodanig. He is my Lord and my Savior. A de mi heil. A de mi kibri presi. A de mi tranga. A de mi power. A de mi bemoediging. A de mi ala sani, a Gado disi. A de mi p'pa. A de mi bemoediging. A de mi voorspoed. A de mi blesi. A de mi ai, a de mi mofo, a de mi yesi. A de mi noso, a de mi ala sani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Leki pikin fu Gado lobiwan. Fosi mi einde. Fosi mi einde. Lobiwan. Vertrouw Gado. Èn meki moiti meki Gado yepi yu. Fu yu no go du wan sani san gi a evangelie syen. No tapu a evangelie doro gi tra sma. Yu e yere mi? Soms na wan sani san yu e du, a sani dati e tapu a doro gi tra sma, bika fu san ede, den ben e luku op na yu. Kon begi Gado fu a gi yu a grace dati. Oh, thank you, Jesus. Mi lobi yu, Yesus. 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 Oh, mi lobi yu, Yesus. Kalabra da bashanda labra. Yes. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Kalabra da bashanda labra dia labra da bashanda labra. Marosh takabra dia labra da. Oh, labra da bashanda labra dia labra da bashanda. Thank you, Jesus. We bless yu nen, Masra. We bless yu nen fu a bun fasi fu yu. We bless yu nen fu a bun fasi fu yu. Wi lobi yu, Masra. Èn wi e tan hori na yu. Kalabrado shete ke pradi labrada. The devil is a liar. Rapakata kaprado lobrodo bo shanda labradia. Mariko pota labradia labrada ba shanda laba. In elk geval, efu yu no e si mi moro, shalom.